pourtant, s'il faut qu'un jour, à force de revers, ce peuple illustre porte, écrasé par un autre, le deuil des vérités dont il s'est fait l'apôtre, et dont l'aube orageuse éblouit l'univers. Si le monde, aveuglé de missiles éclairs, fait sa gloire des fleurs qu'il arrache à la nôtre, eh bien, sur la France il se rue ce vôtre, son dernier soupir, il emplira les airs. Imitant la revanche éternelle d'Athènes, dont l'âme, inaccessible au viol des capitaines, s'exhale vierge encore de ses marbres épars. Et chacun baisera, pour épuiser l'exemple, le beau front de la morte, ou, comme au front d'un temple, l'homme a gravé ses droits sous le laurier des arts.